Hais nyob zoo os, hnub no ces wb tuaj, hnub no kuv tuaj tab laj na, kuv tuaj tab laj ces lawv muaj zaub muag thiab. Cov zaub ntxim qab heev li. Muaj nqaij npuas nqaij nyuj. Ces muaj nqaij muaj zaub, ntawm no ces muaj ntau ntau yam es zaub na, muaj txiv ntau tsav ntau yam. Muaj lawv cov kua txob no ces ntxim qab. Niam lawv cov kua txob los los nyob tej ntawd na. Twb tuam mas, puas yog? Ntawm no ces muaj qe thiab. No ces muaj cov kua txob loj ntxim ntxim qab na. Cov kua txob no, cov dawb dawb no ces nce. Pob kws muaj zaub ntau tsav ntau yam thiab, muaj taum dawb thiab, muaj dib thiab na. Muaj txiv kas tsuas rau cov txiv theeb kab no thiab cov txiv no kuv tsis paub lub npe, kuv paub yog txiv kaum tauv es txiv xub li los rau dib pliab thiab. No ces wb yuav los yuav npawm kuv na. Lawv tuaj ncig tab laj ib zaug xwb, yuav tsis laib dab tsi li os. Tag kis no ces av kaj zoo nkauj tshaj plaws li no, pom tej no mas tshiab khiv xwb os. Pom es xaum no na, ntawm kuv tus kheej mas pom twb tsis haib npaum no na, tab sis xov tooj mas tshiab, tshiab xwb. Tsam no ces thaum twb los mus lawm. Tsis yog wb, kuv xwb. Tsam no ces kuv twb los mus tsev na. Ub, lawv muaj ib co quas liaj no ntxim qab tiag tiag, ob thoob zaub qaub thiab. No tsis yog tag tag paj. Nyob zoo, ntawm no ces yog cov no kuv tsis paub tias dab tsi tab sis zoo nkaus li ntog tsheb raug no. Qhov no diam zig, tag nrho peb qhov no na, diam zig. Nyob zoo os, no ces av kaj zoo nkauj tiag tiag. Niam, es ob daim pom nyob twg? Ab, cas xav tsis tshiab mas cas thaij no cas tshiab, pom tshiab cuag iPhone. Tsis yog hais cov tsev tej ntoo tej no. No ces wb twb los txog, yuav txog tus choj lawm, lawv tus choj nyob rau sab tim no, zoo nkauj kawg. Tsis paub tej qhov no mus qhov twg. Zoo nkauj kawg li os. Av kaj zoo nkauj kawg, lub sij hawm sawv ntxov. Ua, niam, cas pom tej roj xauv yeej zoo nkauj li os. Zoo nkauj tiag tiag. Tag kis no ces nyuam qhuav tuaj xwb ces tsis tau muaj Hmoob na. Tau kawg mas. Ub, puag tid zoo nkauj kawg, cas lub roob tid muaj huab. Zoo nkauj kawg. Nyob zoo, av kaj zoo nkauj kawg nkaus na, kuv rub roob zoo nkauj tim no peb saib. Ua zoo nkauj tiag tiag li lawm. Zoo nkauj kawg. No ces kuv niam thiab es tus niam hluas me me quav peb tuaj mus es tab laj na. Seb muaj ib lub nkauj nyob tim no na, tsam tab tom los. Ua zoo nkauj heev, pom tej roob tej hav no zoo nkauj kawg. Kho siab zim lub sij hawm sawv ntxov no xwb, yeej tsis xav hais tias hnub no yuav zoo nkauj tag mus no. No ces tuaj mus yuav ib qho beev kuav na los noj es thaum wb tuaj ces wb tuaj ntxov ntxov tsis noj tshais ces tshaib tshaib plab tag zog na yom, ces tuaj mus yuav ib qho beev kuav noj na yom. Ua zoo nkauj tiag tiag, thaum lub hnub tsis tau tawm ces zoo nkauj li no na. Tus ncej teeb tid mas siab tshaj plaws tsuag tsuag lub nroog. Ub, xyov yog. Nyob zoo, thaum no ces wb twb los yuav tso sab tim no ces wb yuav los mus noj fawm na, noj fawm tag yuav mus saib peb tus niam tais os, lawv ib pliag kuv mam li thaij nej saib na. Peb tus niam tais tuaj pw nyob rau tom tsev kho mob lawm.